Temaşekar ezîz, şûn şima xeyr o. Way birayê erciyayê delal, Emiş Murat TV ra ma yona program hê îcra kên. En program id ma hê huzur şima d. Yo meyman ma qedirgiron, erciyayê ho îtya d. Ustaz Heqî Çîmen, ti xêr ûmê. Xêr de bimane, ma ve xêr dî, olvozêne, birayêne, seba sima xêre bo. Ti senîn? Kêf hal tu hol? Rind o, berxudar be, wes û war be. Rind o, ma ke Zazakî qesey kerd, tenna beme rind. Ma ke programê Zazakî virast, tenna beme hewl, tenena ho ser o beme sa. Belê, zon ma weş yo zon. Kelîmê ma hem telafuz yin hem mane yin. Vun etîmolojî. Kişi etîmolojî yin, mane yin zî îna weş mane tira virazên. Zon. Enî r ma vun zon. Lîsan. Gramer îz ma vun zon. Zonayîş. Îlim. Zonayîş, o îz pê zon virazîyen. Yanî îna tesaduf nîyo. Zon ma qedîm, zonêko weş, feqet bîwar. Înşallah, pê xebatê sê şima merdimo zonayo, ercîyayo, in qede ina xebat înşallah pê zêdîyena, pê verdîyena, nesla ma dima yena, qij ma, vêrn ma, en zon ma vîn nikenî, warê pê kenî, ma ra çi ome ma xebitên înşallah. Înşallah. Ustaz Heqî Çîmen, sohbet weş, feqet ma gereka mewzû xwu şal bik. Vercu ez persî, Heqî Çîmen kom? Ma qeyil bişinas. Ya, Heqî Çîmen kom, kam o? Heqî Çîmen Dêsim ra o, Zaza o, Zazayêna ho rew ra zoneno. Yanî, herey dima nêgino piro ke Zaza o, rew ra zoneno ke Zaza o. Qizeyna ma eve Zazakî vêrde ra, dewe de pîlo, qizo pêrune Zazakî qesey kerdêne, sohbet kerdêne, yeranîye kerdêne, sanik vatêne. Ma eve saniko, eve hêkato, eve şuaro bîme pîl. Dae ra o ke zonê ho ra has keme, zonê ho qesey keme, zonê ho de kitabo virazeme. Ez hata ke kewto hot serr mi tirkî nêzonêne. Tirkî mektebunê tirku de miso, mektebunê tirku de tabî malimo zof ma rê heqaret kerd. Ma ke Zazakî qesey kerd, gêne ma ro. Malimo wastêne ke musno, yanî zonê ma de Zazakî de vajîno musno, malimo wastêne ke ma haynên bikerîme, zonê ho caverdîme. Naye ke Zazakî qesey kenê, gerre dîno bikerîme. Ya. Dima şîyo mektebunê berzo, bîyo malimê tirkî û matematîk. Ora dima amo Almanya. Almanya de xeylê tirkî rê mi xismete kerde, zonê tirkî rê. Hîrê serrî yo Zazakî rê xismete kerd. Haqa sikir, Haq mi rê, Allah mi rê kerd nasib. Nika malimê musnoxê Zazakî yo ez Almanya de. Lewo malimên de, lewo na kar de kitabo nosen. Wazen ke edebîyatê ma, dîna edebîyatê ma nas bikero, miletê Zazayî nas bikero. Eve na zon çi edebîyat yeno meydan, dêkunê ma, pîrikunê ma, kalikunê ma, çîyo ke vato, çîyo ke resno pê do ma, ma gereke ey vila kerîme. Xevera dîna, xevera domonunê ma, xevera miletê ma gereke na kar ra bibo. Eno ke na zon memiro. Şimdi isterseniz bunu bir de kısaca Zazaca, iyi, tabii anlamayan, bilmeyen bir sürü insan var. Çok kısa özetle Türkçe söyleyeyim. Ya Türkiye'de işte 7 yaşına kadar hiç Türkçe bilmediğim halde sonra Türkçe öğretmeni oldum. Ama okullarda işte Zazaca konuştuğumuz için dayak yedik, çok dayak yedik. Okulda en iyi öğrencilerden biri olmama rağmen en çok dayak yiyenlerden birisi bendim. Çünkü Zazaca konuşuyordum. Daha sonra işte Türkiye'de birkaç yıl öğretmenlik yaptıktan sonra Almanya'ya geldim. Önce burada Türkçe öğretmenliği yapmaya başladım. Allah bana nasip etti. Son 3 senedir Zazaca öğretmenliği yapıyorum. Bunun yanı sıra Almanca, Zazaca kitaplar yazıyorum. Tabii kitapların kaynağı Zazaca. Önce Zazaca yazılıyor, sonra Almanca'ya çevriliyor. Buyurun. Belê, teşekkür ken, tu ma rê îzahat viraşt. Yanî, Heqî Çîmen heta hot serre tirkî nêzonên, hot serre ra pê mekteb id tirkî misa, uca ra pê, meslek tu çina bi îtya Tirkîya? Reyna vaze? Meslek tu, meslek. Malimên. Ez malimên. Malim. Ya, malim matematik. Malimê matematîk Tirkî ya. Belê. Bölümü matematik qedena ya. Belê. Ya. Uca ra pê ti şî Almanya. Dima xebata verîn derheq Zazakî. Xebata verîn. Çend ser vercû tu dest ke pê? Xebata verîn. 86 de, 87 de dest kerdî. Tabî o wext ma Ebu Bekir hesna, ey kitabê Ebu Bekir ki vejya, ey tabî quwetê dîye ma, ma zonne ki ma Zazayîme ama kitabê Ebu Bekir ke neşriyat, neşir bî, ma ora dima zafê rey ameyîme tîye dewa Almanya de. Zonê xo ser o qesey kerd, semîner viraşt, dima mordemê îlim reşt ra amey, înoy poşt dê ve na kar. Mi kitab viren Zazakî de 96 de nost. Na kitabo. Budelayê Girş, nêzo oseno, nêoseno rind. Budelayê Girş. Na kitab 96 de neşir bî. Belê. 17 hêket tede, Estemol de vejya. Kitab kewt ve mahkeme, dewleta Tirk kitab da ve mahkeme. 400 kitab vêsna, kerd vîn. Kitab viren Zazakî de nao, kitabo ke mi nosto, hêketê tede, 17 hêketê tede. Na kitab binê na nameyî de sarna ve Almankî. Belê. 2002 de na kitab vejya. Kitab Alman, na kitab ra, Almano na kitab ra zof has kerd. Kitab, 1000 kitab neşir bî ve, 1000 kitab wertê 15 asm de qedîya. Nika mi ra wazenê, çin o, kitab pîyasa de çin o. Hêketê ke tare hona aktuel ê. Na kitab tabî çever kerd ra, zofê bira û wa û dest kerd ci kitab viraşt. Mi doro ke na kitab virast, zof roportaj virastêne, kokimo de, pîro de, kaliko de, zof roportaj virastêne. Î roportajî ra hêket mi ard meydan. Na kitab vejya, Almanok zof xoş dîyo na kitab. Yanî, Budelayê Girş, Almankî de namê ho Große Narren, hen vejya. Ya, nê ra tepîya ma tabî hona zofê kitabê bîn noşt, na kitab vejya Almankî de. Berbayîsê kerpiç, kerpiç şîyo kemer rê bervo. Vato ke nika zimiston yeno, ti vileşîna ro. Kerpiç kemer rê bervo. Yani kerpiç gitmiş, taşın derdine ağlamış. Şimdi ya kış gelecek, sen eriyeceksin demiş. Kendisini düşünmemiş. İşte Zaza halkının biraz hayatının biraz paralelini oluşturuyor bu söz. Kerpiçin taşa ağlaması. Masal kitabının adı böyle yani. Taşa ağlayan kerpiç. Şimdi burada da... Üstad, yo deqa, xeberê tu pê şeker birnen. Yo deqa. Buyurun, buyurun. Onur Özsever, temaşakar ma qedirgiron êtya, ercayê hêtya temaşa ma kên. Silom daya ma mesaj, ez vînen, ti nivînîn. Mesaj nuşt. Onur Özsever Van ra ma silom şirawita, vun iyi akşamlar, iyi yayınlar. Şun tüz xeyrî bo, holîyak şima est. Şima çin yekse ma êtya têna ma sohbet tumî, yanî yo tum çotra nivînen. Pê hevalo, pê dostu başo dinya bena hol. Pê holo dinya bena hol, pê xirabu bena xirab. Bena xirab. Dinya pê dostu bena hîra, pê duşmên bena teng. Bena teng. Ya, ya. Serdar, Dezapar, Dilaver Eren silom da ma, vun şewê şima rind a, ma êtya ra hurmetu xwu, selomu xwu cir erşawên, Dilaver Erenir. Ali Meymandar, wiz xebato derheq Zazakî zerveyşayo. Zerveyşaye. Ma enqede vun, ma îta vun zerveyşaye. Ya, ma ki zerveyşaye vam ya. Belê. Ali Meymandar derheq Zazakî xebtîyen, zerveyşayo, zunayo. Ma qiya, ez qiya ben şinasnen, şexsen ma yo bîno nêdîyo. Vun şun şima weş bo, zaf silomî ma keno. Ve aleyküm selam. Macir Cîron, selam û kelam şima rî, Heqî Çîmen ra zaf selam von Macir Cîran. Ma zî tera selamû şima rî erşawên, ma teşekkür kên. Şima berxudar î. Ez zî teşekkür ken, birawanê ho rê silamûnê germûnû rusnen. Rind ke yê estê, rind ke ma pîya qesey keme, rind ke xebera ma zumîn ra esta, pîya gureyeme. No zof karo de rindek o. Birawanê pêrune rê zof, zof silamû rusnen. Berxudar be, wes û war be. Xizir, Haq, Allah poşt ma do. En baş. Belê. Heqî hocam, ez îtya ra temaşakarî rê yo zî mijdon bidî. Înşallah 15 rojî de hê hîrê çar program ma pê Heqî Çîmen ma virazên. Yo program id Heqî Çîmen ustaz ma yo kitabî ma nişkên tam tafsîlatlî îzahat viraztê, roportaj bikir. Înşallah ma hîrê çar programa îna 15 rojû de hê, ma saet, saet û nîm Heqî Çîmenî di ma xeber dun. Ez xwu tira îstîfade ken, ez umut ken, hîvîyê mi esta ki temaşekarî zî Heqî Çîmen ra, tecrubeyî ra, zunayeyî ra îstîfade bikir. Hay hay, hay hay. Belê. Heqî Çîmen, vercu ez çî ra pers. Vercu en kurs Zazakî, dersê Zazakî şima hê uca virazên, Almanya. Ya, ya. Kum şehir id? Duisburg. Efendim? Duisburg de dersê Zazakî virazên. Ça ra nizdî yo? Duisburg. Düsseldorf ra nêjdî yo. Düsseldorf ra. Köln ra nizdî yo, nizdê Köln. Ya, ya. Düsseldorf û Köln hê tîye kiştî de şîya. Eşya Düsseldorf û Köln pîya. Pêra nizdî. Uca de zaf nufus Zazo est çin yo? Est, est ama Köln de problemê de girs esto. Köln de Hermenîyê ke Dêsimiz ho, qilixê Dêsimiz, Dêsim, yanî qilixê Zazao de, Zazakî qesey kenê, Zazakî ra vanê Kirmanckî. Î Hermenîyê ke ho danê we pê Zazakî de, pê Kirmanckî de ho danê we, î estê Köln de. Zü kî na ke Zazaya ke hetê Kurdu de gureyêne, teşkîlatunê Kurdu de gureyêne, îno Köln de her ca gureto ho dest. Mesela Aleviler Derneği bo, Derneğê Dersim bo, cayê nanîn pêro dîno dest der ê. Yî nêverdanê ke ma karê bikerîme, her daîm virênîya ma cênê. Yanî birayê ma ke Köln der ê pasîf ê, Zazayê ke Köln der ê hona nêheşîyê pê, dîno dima sonê, dîno de kar kenê. Jê vatena dîno kenê. Belê. Çend telebê tu est? Çend telebê tu est? Ya. Çend talebe est? Talebe, öğrenci çend? Na durum de 36 talebe est. 36. Efendim? 36, 36. 36, maşallah. Maşallah, ya. Gel nişken endek talebe vîn. Tu Almanya tu endek talebe dî, en zaf yo xebatêka pîl a. Ya, ya. Sinifa jûye ra hata sinifa 10ine derse esta. Her hefte her telebe 3 saet dersa Zazakî cêno. 3 saet. Tabî sewta î karî ma zof malzeme kerd hazir. Malzeme dersêk naye hîrme ra bir tane rusnay. Eve na malzeme nêzo, tara rind osene, nêosene. Tabî kitabê na dersêk ma kerd amade, viraşt, yanî kerd hazir. Îno 10 serre, 10 serre mi îno guret, ê kitabo guret. Ama ma ard meyda nika tabî peyderpey na kar niseno ro, umut keme ke niseno ro, umut keme ke miletê ma heşino pê, qomê ma heşino pê, yanî gineno piro. Yanî tirkî vanê bilinçlenmek, yanî gineno piro, îdraq keno. Eke milet ke îdraq kerd, gina piro, ci rê wayîrên keno. Eke nêgina piro, hewn de vinet, nêgineno piro. Îdraq nêkeno. Belê. Ya, edebîyatê Zazakî ser o wazen dire qese vajîna. Belê. Ke îzne dana mi. Edebîyatê Zazakî nika tabî ma vame ke ya, Ahmetê Xasî, Osman Efendî, Mewlidê dîno ra sifte kenê zofe teney. Vanê ke edebîyatê Zazakî yo neşirbîyaye eve Hemedê Xasî û Osman Efendî sifte bîyo. Belê. Edebîyatê Zazakî her daîm bî, ama nênuşa, ya nênost. Her daîm miletê ma, pîrikonê ma, dêkunê ma, kalikunê ma pêrune edebîyatê Zazakî îcra kerdêne. Veyvû de, kewrayên de, zamatu de, eke amêne pêser, edebîyatê Zazakî eve vatene îcra kerdêne. Çike nostene gilê kowu ra minasib nêbîyêne ci rê. Malzeme çinê bi gilê kowu ra. Çike Zazay pêro tersay, Kurdu, Tirku, Arabu ver remay şî kewt, şî caunê berzu, kowu, werte birru de weşîya ho ramite. Ama edebîyatê Zazakî zof kan o. Ma gerek edebîyatê Zazakî eve Sasanîyo sifte kerîme. Mesela, 1001 Sanike, sanika Zazaon a, 1001 Sanike. Sarayîya Zazao de qesey bîyê, 1001 Sanike. 1001 Gece Masalları Sasani saraylarında anlatılan masallar. Yani onlar Zaza edebiyatıdır. Şu anda dünyanın tüm dillerine 1001 Gece Masalları olarak çevrilen masallar Zaza edebiyatıdır. Ma gerek edebîyatê Zazakî eve Sasanîyo, Sasanîyanu gerek ma sifte kerîme. Çike îno zof edebîyat virasto yanî. Dima hata Osman Efendî, Hemedê Xasî Zazakî nênuşîyo, raşt o. Belka nuşîyo, dismen pêro vêsno. Yanî tayê edebîyat nuşîyo, xevera mi tayîne ra esta, ama tam malumat çin o. Mesela 38 de zu mordem nas ken, heşt defter noste. 38 de, tertelê 38 de, yani 1938 soykırımında yedi defter yazan bir adamın boynu kesilmiş ve defterler de yakılmış. Yani bunların hep İlhami Çağrıtekin vun şewê şima pêrin weş bo. İlhami bira, ti eşkên ti ma rê en program ma vila kî. İlhami xebatox. Hocam, kelîmê ma manê yin weş ê. Xebatox vonî. Ya, xebatox. Belê. Hay hay. Ya, belê. Tirkî çin o, Tirkî yê vun çalışkan. Ya. Çalışkan ti maneyî ber çalmak ra yen. Ya, Tirkî tenê zono de naylon o, newe virajîyo, tayê qeseyî, newe virajîyo. Tayê qeseyî pak nîyê, zofê qeseyî seqet ê, nênişte ro, ama milet ezbere ezbere qesey keno, nêzono çi qesey keno. Tabii çalmaktan geliyor, doğru yani, çalışmak yani. Yani, ay ra ma dizdê zaf a, dizdê ay ra ya zîyed, yani xebat çalmak ra biyerse dizdê bena zîyed. Ya, ya. Xebat ar, raşt. Ya, ya. Belê. Belê, zon ma qedîm yo zon, zon verîn. Raşt. Yanî mîlad ra ver dest bîyo pê. Fariskî ra ver o, kurmancî ra zaten ver o. Yanî haval, texmîn ken, zon zazakî haval zon, yanî muadil zon Soğdça, Sankrîstçe, o wext ra nat, yanî o wext ra nat, feqet nixeripîyo, omo heta êr. Omo êr. Pîrikû ma pê fek vat. Pê fek meselê xwu vatî, vîstonî xwu vatî, dek xwu vatî, derd xwu vato, pê zazakî bermê, pê zazakî wîyê, pê zazakî govend kerda heta inkê, pê zazakî yo bîno qal kê, derd xwu vato. Ama heta êr pîrikû ma ard. Feqet îmkûn yin çinyo bi, ninuşt. Nişke binus. Tirkî vun kaderin cilvesi vun ya. Teqdîr. Eno ninusyo. Feqet êr îmkûn ma est, mîn Zazû d sê şima, sê zaf merdim est. Almanya diz, Tirkîya diz, zonayê merdim erciyayê zaf est. Înkês xwu şo veri, xwu şo ver, bî hîşar, bî aya, war zon xwu vecên. Heta ki dest ra est yena, xebitên. Xebatê şima ez o qede, yanî çend heb kitab tu vecî heta inkê, çend heb kitab? Heta nika 15 kitab, 15 kitap yayınlandı ama bir sürü antolojide, Almanya'daki bir sürü antolojide benim öykülerim, şiirlerim falan yayınlandı. Yani antoloji ino nêmoren 15 kitab heta ewro neşir kerde, viraste. Maşallah. Neşir. Maşallah. Yo zon, zon ma hema alfabeyî çin ya. Gramerî hema tam ninusyo. Tu 50 heb, 50 heb kitab nuşt. Demek ki zon ma ina alfabeg runişta, alfabeg runişta hin. O qede yo alfabe ma bibîn, o gramer ma ser raşta yo xebata rind bibîn, heta inkê 50 heb nîye, 105 heb tu nuştîye. Ya, eke îzne dana mi, sewta yê alfabay çîyê vajina. Nika alfabe mesele alîmê zonun o. Ma eke alîmê zonê gereke ma îno muteber bijêrme. Yî bîno muteber mecêrme. Alîmê zono ma de kam o? Doktor Zülfü Selcan o. Hata nika alîmê zonê zazakî uyo, Almanya de doktora ho virasta. Profesorên ci nêdanê, ama o mi ra gore profesor o yanî. Profesorên ci nêdanê çike bira Zilfî je vatena sîstem nêkeno. Yanî naye ke na sîstem de gureyêne, jê bîno nêgureyeno. Qina milet dima nêfetelîno, hasa to ra ez ke naye vajî, tenê belkî tayîne rê çetin yeno ama yanî ödün nêdano. Zazakî ra ödün nêdano. Sewta zazakî belkî daye ra profesorên mesela ci nêdane. Mi ra gore ama o profesorê zazakî yo. Nika zofe teney nîya kenê, birayê ma yê, gosdarê ma yê delalî, xebera sima pêrun bibo. Zofe Alfabeyî vejayî. Enflasyonê alfabe Zazakî esto. Na enflasyon suni yo, yani suni olarak yapılmış bir enflasyon var şu anda. Nika suni qey virasto, dismen wazeno ke Zazakî pirçileyî kero. Nika jê birayê mi rindek va ke roştberê Zazawu reste ra, ama î roştberê Zazawu wertê ho de besenêkenê bêrê têlewe zu alfabe de bigureyê, alfabeo îlmî de bigureyê, eve alfabeo îlmî bigureyê. Nika naye ke alimê zon nîyê, yani dil bilimci nîyê, î gereke bisermaye, ayb o. Îno alfabe virasto. Yani meste bêro zu firincik urzeno ra zu alfabe virazeno, zu kundurcik urzeno ra alfabe virazeno. Nao ke qesabo uyk zu alfabe virazeno. Nao ke seyyar satıcı yo uyk zu alfabe virazeno. Ma se bikerîm nayno? Nayn nêbeno. Alfabe virastene çîyo de qolay. Alfabe Tirko de nîyadana, î Almano de nîyadana, zu alfabe ana têlewe, dey de to çin o. Ama gerek alfabe îlmî bo. Eke îlmî nêbî, peynîya ho çin a. Yani ebedî nêbeno. Ma ez eve alfabe Doktor Zülfü Selcan nose. Zof alfabo de hewlo, eve o alfabe beseken fekuno Zazakî pêrune nose. Problem çin o. Domonê mi, televê mi zof bêne sa, eve o alfabe wendene, nostene bêne sa, çetin nîyo. Tayê vanê ke ya işte herf çin ê. Ya herf estê, ti nêwazena. Yani dismen wazeno ke zofe alfabey bivê, bêrê meydan. Zofe, tika zofe alfabey. Mesut Keskin zu alfabe virasto. Xayin o. Nêzo u zu pal ra, zu bira hona doktora nêvirasta, zu alfabe virasto. O ki vano alfabe mi raşto. Ya to hona televa. O bîn ki hona televo, doktora ho nêvirasta. Nika sima rê çi alfabe virastene çi? Sima hona televe rê, alîme na zon mi hona yani. Ti ama usta ra ama dismenayen kena. Virênîya edebîyatê Zazakî cena eve na hal. Zazawu kena vila. Bölücü bunlar. Yani miletê ma o ke nayno rê îtîbar keno, rind nêkeno. Nayno rê gerek îtîbar mekero. Çîyo ke î nosenê vajno, nê, na çî rind nênoseno. Dima birayê ke Unîversîta Bingöl der ê, î kî yanî tene ayv bikerê. Îno kî zu alfabe virasto. İsmail Söylemez ho rê zu alfabe virasto. Mi ra vano ke ez heqîqetê to ken raşt. Ya o, ti kam a İsmail, tene baqil bi, tene giran bi yanî. Hurênda ho bizone. Nika ti hona newe ama, ma hona, ma çi waxt werte na kay der îme. Tamam, farskî to rindek o, yê mi ra, o mi ra rindek farskî qesey keno. Ama farskî qesey keno zu çîyo de bîn o, o hunero de rind o. Ama nika ti mi ci rê kitab ruso, o vano ke nîya ez eve alfabe ma ro nosen. Ya nêbeno. Nika newe ama. Ti gereke ti alîmê zon nîya. Yanî ti ke alîmê zon bi, belkî o waxt vazen hurmete ken. Ama bu mordemo ke alîmê zon nîyo, na kar ca verdo, ayv o. Dismenayîn ana. No ma keno vila. Ma besenêkeme na nîya avê şêrî. Mesela nika Dede Kar nişto ro, virasto, ke, yanî ma gereke pêro poşt uzay dime. Ama ci ra çi vejîno? Zu ke nika uzo ra zu partîya bîne virazo, qîmetê na Dede Kar nêmaneno. Yanî gereke ma quweta ho ma senik me. Ma hetê madîyat ra, hetê malîye ra, ma manevîyat ra kêmeyna ma esta. Hem manevîyat, hem manevî, hem madî. Kêmeyna ma zaf a. Yanî o girs mevînme. Ma hona to nêvirasto. Miletê ma hona hewn der o. Miletê ma nêeşîyo ke. Miletê ma na karo ke ma kem ci rê hona wayîrê nêkeno. Qey ci rê nêkeno? Çike na dismenê ke wertê ma der ê, xayînê ke wertê ma der ê, î ma kenê vila. Eve alfabe, eve nostene, eve kitabo. Yanî, mesela tayê ke estê ma ra yê, vanê ma kurd ê, ma Zazayê kurd ê. Ya hen nêbeno. Gereke yîno rê kî îtîbar mekerîme. Kitabo, zof kitabo nusenê, kotî ra yeno ra pere? Yanî, mesela o Vate a, çik a, bu gruba Vate, vana ma 15 kitab. Ya tu 15 rê miletê Zazayî kerdo vila. Tu 15 rê ey kitabo Zazayî roti. Tarîfê ney nao. Ti eve 15 kitabo Zazao rê, edebîyatê Zazakî rê, zonê Zazakî rê xizmete nêkena, ti miletê de bîn rê xizmete kena. Yanî gerek ma na qeso dobra dobra vajîme her ca. Eno ke virênîya na karî ra bo. Ma ke bîme vila, na kar mireno. Belê. Buyurun. Heqî Hocam. Belê, alfabe ser gereka yo dîsîplîn bi. Vercû gereka Ya, ya, ez, ya. Ti, yanî yo alfabe ki gereka ti, yo zî hîn unîversîte estî. Tuncelî de unîversîte est, Çolîg de esto. Gereka vatayay xocû xo ma biki. Her kes xo ser yo alfabe veco, ina derim, ene diyo çî virazîyen. Enflasyon. Ya, enflasyon, enflasyon virazîyen. Yanî alfabe, enflasyon alfabe virazîyen. Ya. Ez nusen ti fom niken, ti nusen ez fom niken. Buyur. Kitabik ez binus neşir bik, ti nişken bun, ti neşir bik, en nişken bun. Ama hocam, Tirkî so kot Latîn, en herf Latînkî, yanî yo 150, 200 ser sir xebtîyê. Yanî ina rehet yo çîn yo alfabe. Ez enî zî binê gereke ma gereka binê sabir bik, înşallah. Înşallah. Alfabe zî hema xebata newe ya. Hema nuştiş Zazakî, alfabe hema newe ya, înşallah her kes iz fom ken, her kes iz enî qebul keno. Tabî alfabu duz ben xeta meta ben, ay iz peyderpey ben raşt. Înşallah. Yanî miletê ma ke hîşa kî. Hoca selam da ma ya, şewê şima xeyr bîyo. Bira Narîn, teşekur kena. To embazê qedirgiran Heqî ant program, bira Heqî xêr ameyê wa. Xêr de bimane, ma bi xêr dî. Fexrî Hoca ma yê tera hurmetê xo tu şirawên. Fexrî Hoca pîr ma o, pîl ma o, ma cir hurmet kên. Îlhamî Çağrıtekin. Ma yê birawan ho pîrine rê hurmete kena. Îlhamî Çağrıtekin von se, von miletê ma ha bena hîşar. Belê. Ya. Süleyman Ertuğrul, selamun aleyküm. Şun şima xeyr ib gele biron vat. Teşkilat Partîyê Dezapar, Serdar Teşkilat Çolîg Bingöl yo. Bingöl İl Başkanı Süleyman Ertuğrul. Ya. Wiz gelek xebtîyen, gelek şîîrû nuseno, bestû virazeno. Ya, ya, Süleyman Ertuğrul kitabê ho mi de estê, ya. Belê. Ez çî newe yo beste viraşta, ma hê ho ser xebtîyen. Ez tîr bad program tîr erşawen. Yo mîjdona, weş yo çî, ez tîr ina erşawen, hama ma xebat, hama sörün qede binê ha ho xebtîyen, înşallah nizdî ra xebat netîce. Burhanettin Hoca o ya. Burhanettin Hoca omo. Aa, selam. Burhanettin Hoca, selamun aleyküm. Şun şima xeyr bo, meyman ma xeyr ama. Von, sarî çimû ser, xeyr silomet ome. Sarî çimû ser. En Murat TV, esasen Murat TV en, Tirkî vun başıma saran vun es ya. Evet. Yo Süleyman Ertuğrul, en bînî sebeb Burhanettin Dağ. Yin en Murat TV esasen yin hêçîkin ez xwu rê ina ha sör xebtîyen. Esasen ena xebat temel yin en wîrd merdimo ma onta. Înşallah ma ez heta ma ra bîyer, ma dest ra bîyer, ma çî kên. Ma Burhanettin Hoca rî zî yo link berşaw. Süleyman Ertuğrul rî zî ma link berşaw. Wa yin îz bêr yo silom bidin qede temaşakaro. Ben? Aleyküm selam. Aleyküm selam. Sohbet kên. Belê. Eg müsait se tabi, ez a erşawen. Eg müsait se wa dekuyr. Belê. Hay hay. Hakkı hocam. En programı, tabi ma hema programı virazên, êre kitabı tu ser ma zaf qal nikên. Yanî tu gelek 15 heb, 15 heb kitabı yo saet id ma çineyî vaj, komperî vaj, komperî nivaj. Ay ra ma ina taksîm taksîm, qismen qismen ma program dîyin id, hîrin id, çarin id ma tu d mulaqat virazên. En mulaqat ma zî înşallah enqede yo ben yo arşîv. Înşallah, înşallah. Înşallah ben arşîv. Ya, ya. Her çî nîya beno ya. Yo çî ser ez qeyla, Burhanettin Hoca ez en xususut zaf çî ken. Yanî programı xwu xususî xeberdayîşi de, mesela Burhanettin Hoca ez o yo sero dersê Qur'un tefsîr ma Zazakî don. Öyle ya, ya, xebera mi esta ya. Sebeb çin o? Yo. Qur'un îzahatî ye, Qur'un felsefe est, tarîx esto, Qur'un sosyolojî esto, Qur'un psîkolojî est, Qur'un de her mewzû est. En mewzûyo eg pê Zazakî ma beşk qal bikse, ma eşke, eg eşkên qal bikse, en zon ra pîl yona zon çin yo. Ya. Ya ez her daîm van yanî, birayê ma Sunî Zazakî de îbadetê ho virazi. Birayê ma Elewî onca îbadetê ho, cem, zamatê ho Zazakî virazi. Bîyê esîrê Tirko her het ra. Birayê ma Sunîk bîyê esîrê Tirkî. Yê Elewîk bîyê esîrê Tirkî. Gerek her milet zonê ho de îbadet bikero. Na mesele zof meselo de muhîm o. Îbadet milet rê lozim o. O, bê îbadet îso ra ho nêrameno. Ama gereke îso îbadetê ho zonê ho de virazo. Îbadetê ke zon, eke ma ke îbadet zonê ho de nêviraz, zon mireno. Îbadet zon xelesneno. Nîyade Yahudî, Yahudî 2000 serra îbadetê ho zonê ho de virast, 2000 serra tepîya zonê ho xelesna, dewleta ho nîyero. Yanî, tamam, ma Zazao, 800 serra dewleta ma çin a, 800 serra dewleta ma bîye. 800, 900 serra ve ma wayîrê dewlete bîme. Kitabê na mi dest de estê. Tirk, yanî Selçuklu bî, ma rê yîno eskerîye kerda. Yîno ma rê gurenayîs virasto, ma rê gureyê yanî. Nika kî ma dîno rê gureyê. Yanî her çî vurîno. Yanî ewro dewleta Tirk esta, belkî 200 serra tepîya çin a, belkî waxt yeno dewleta Zaza yena meyda. Her çî gereke ma nîya bivînme. Yanî peynîya na kar nîya ama, Zazayî bese kenê reyna dewleta ho nanê ro, benî cû belkî zu federa dewlete ke Anadolî de virajîyê, belkî Zazayî zu federasyonê ho virazenê. Yanî daye ra o ke ma zonê ho biseveknîme, ci rê wayîr vejîme. Ebe îbadet. Yanî hem Sunî gereke îbadetê ho Zazakî viraze, jê tu û bira Burhanettin, sima rind kenê. Kaşka camîyê Sunî û birawanê ma yê Sunî pêro Zazakî îbadet virazê. Zaf ben sa. Ya? Buyurun. Yanî yo zon eg pê îbadet niviracen se dez ben vîn. Yanî wazên comî d, wazên kilîse d, wazên hewra d, wazên cemevî konca ben wa bib. Ya, ya. Çunkî dîn cemîyet ser tesîrî zaf. Pêro cemîyet bud. Ya. Edebîyat, Edebîyat kurmoncî, tirkî, zazakî, pîyor îz dînî edebîyat ra ume meydun, verco. Dînî edebîyat ra. Yanî, mesela, çî dîz, Dersim dîz, edebîyat, şîîrî, vateyî pîyor dînî edebîyat ra uca. Tabî, îtîqat, îtîqat rengê ho dano edebîyat, yanî edebîyatê zu milet, îtîqatê zu, rengê îtîqatê milet cêno. Uza raşt o. Daye ra o ke ma pêro sunî bi, elewî bi, ma pêro pîya gereke zonê ho de îbadet bikerîme. Ma ke zonê ho de îbadet nêkerd, no kar rozê yena beno çetin. Hena beno. Bira Metîn, xêr ama bira. Burhanettin hocam, ti xêr ome. Xêr mondo. Xêr ama bira. Şon şima xêr o. Xêr mondo, ti xêr ome, sarê şima ser ome, kêf şima sinin, şima weş, şima silomet. Burhanettin hocam, senîn kêf hal to ho? Ez zaf hol a, ez tim hol a. Ez Burhanettin ra ma zumîn 2011 Bingöl ra nas kena. Unîversîta Bingöl de ma zumîn nas kena. He. Şima ê sekin, kêf şima hol? Rind o, berxudar be. Ti kî rind a înşallah. Elhamdulillah, Allah razî, teşekkür ken bo. Kitab to mi dest, mi wend a. Ha, zanen to wend. Burhanettin hocam, mi wend, mi qedî. Veng zimen. Burhanettin, ti multi talent a. Multi talent. Yanî, ti hetê zonû ra, ma pêrine ra avêr a. Daye ra zof to ser o ben sa, zerrê mi to ser o beno sa. Ya. Farskî rindek qesey kena, Almankî rindek qesey kena, Tirkî rindek qesey kena, Zazakî rindek qesey kena. Herhalde Arapkî kî zona. Arapkî zona mı? Ê, ez hol zona. Zaf, zaf hol zona. Arapkî, Îngilîzî hol zona, Îngilîzî. Îngilîzkî kî zona. Ez zonen ti multi talent, Burhanettin multi talent. Hetê zonû ra. Allah razî bo, teşekkür ken. Burhanettin hocam, ti mîkrofon xo biqefen. Ti xeber nêdon, mîkrofon xo biqen yan çî virazen. Zimî, yankı. Yankı ken veng tu. Keke Süleymanî zî ome, tamam, mesela qedîyê. Selam aleyküm. Aleyküm selam, bira Süleyman. Şon şima xêr ib. Şon sima kî xêr bo. Süleyman Ertuğrul, xêr ama. Keke Süleyman, ti senîn? Ti zî xêr ome, Heqî bira. Xêr de bimane, şey, duman kitabê to dayê mi, mi kitabê to gurêt, ez amo Estemol, Keke Süleyman, ti ina newe hazir ome, ti hazir ome, yo bestê xo ma rê bon, uca ra pê ma qal kê. Ma otir bik. Burhanettin Hoca, Burhanettin senîn? Ez hol a, Allah razî bo, teşekkür ken. Şima senîn? Kêf şima, hal şima, şima weş, silomet? Hol, hol, ma zê cane. Elhamdulillah. Allah hol bid. Amîn, ma pîyorun înşallah. Înşallah, înşallah. Ma başlık? Kerem bikir. Kerem. Awkê murad mird nîbena, eywax bira, eywax bira, gunî gena meyît duna, eywax bira, eywax bira, durmaleyê zaf megêrî, eywax bira, eywax bira, murad çoyî dest nîbena, eywax bira, eywax bira, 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 eywax bira, çira nîşîn ti ma vîra, awkê murad gum pi guret, ez yers bena qeder pira. Awkê murad gun tu guret, ez yers bena qeder pira. Awkê murad nîvindena, eywax bira, eywax bira. Hama sarê zafîn wena, eywax bira, eywax bira. Wa ço nîvaj nîtersena, eywax bira, eywax bira. Murad ya çoy nîpawena, eywax bira, eywax bira. Bira, bira, eywax bira. Çira nîşîn ti ma vîra, awkê murad gun tu guret, ez yers bena qeder pira. Awkê murad gun tu guret, ez yers bena qeder pira. Hendek bes e. Kekê Süleyman, Homa saet weş bi tu. Berxudar bi, wes war bi. Ena diyer, semed çine ra? Allah razî bo to ra. Semed çine ra nuşta? Ela bo Murat TV anîka qarşî mi da nustîya. Ma gereke semed vaj. Belê. Kekê Süleyman. Buyur. Ustaz Heqî Çimenîz behs ke. Yanî zon ma, ma zon xwu gereka pê qal bike, pê derso bone, pê sohbeto xwu pê zazakî bone. Eg ma en pîl o qeder nîyek se, ma tuerno xwu, qijo xwu gereka zazakî qal bik. Ma en pîl o qeder nîyek se, qij ma ra pê en zon ben vîn şin. Ti tawsîye tu çin o en xususu, tawsîye tu çin o? Hocam raşta vat, gereka ma qal bik, in zun otir cuyen, başka türlü niciyen. Ti zun, mi yo, mi di hîrê heb bestê viraşt, mi ayî wend, ayo Diyar Zazun esta, ayed mi her çî vat yanî. Gereka milet sözun yi ra gerê xwu ra cê çî vej yanî. Kê vecîyen? In heftigo ma verd înşallah hîrê hev şarkî vejên yanî, hîrê hev kelum ma vejên. Ma aynun pê kaset, pê album ma virazên. Başkon ra ez, ma Serdar ra ez, Dilaver Bey ra ez ma musaade gên, tu ra ez ma musaade gên, înşallah ma aya mîjdon. Vercu wa Murat TV ena mîjdon bid. Vercu ma îtya veng don înşallah. Înşallah, înşallah. Hocam hîrê heb bestê, sê marş, Kekê Süleyman nuşt o, bestênîz viraşt, eka zî yo stûdyo ha ser xebat bena. Yanî tabî emeg, esas nuştiş emeg pîl, vatiş emeg pîl, feqet sponsor dîyayîş iz, sponsor iz gelek zehmet. O xusus iz Genel Başkan Dilaver Bey hal ke. Înşallah nizdî ra Zazo hîrê heb weş marş yo Tirkîya, he? Di heb Zazakî. Ha, yo Tirkîya, di heb Zazakî. Zazakî marş Zazo hê vecên, hê yên. Hê yên. Gel bêrîm pêser, gunê in zon ho mîl ma ser, kumik zon Zazakî qal bik, ceyn sarê çimon ma ser. Gel Zazon bêrîm pêser, gunê in zon ho mîl ma ser, kumik zon Zazakî qal bik, ceyn sarê çimon ma ser. Çermik, Çüngüş, Çınar Hanî, Solhan, Sörek, Kulp, Erxanî, wa çonî vaj Zazê çînî, elem bizun ma hê yenî. Gerger, Mutkî, Dara Yenî, Zazakî ser xewat kenî. Kumik ma ra in zon pers bik, ma vun in zon zon Aryanî. Bes. Wes û war be, bira Silêman. Eyvallah. Bravo. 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 Zaf bîyo sa, zaf bîyo sa, zaf ben sa. Yanî ma gereke nika ra domonunê ho nîya ra rasnîme, eve zazakî pîl kerîme. Domonunê ho, eve maşunê ho, eve têkatunê ho pîl kerîme. Ez her daîm her ca van ama ez îta zu Almanya de zewejîyo, zu çêna ma esta. Çêna ma leto vana, ez leto zu Zaza, leto bîn Alman o vana. Çêna mi, namê çêna ma Lea Vîyal a. Yanî Zazakî de söğüt ağacı, Tirkî de, pardon. Lea Vîyale. Lea Vîyale Zazakî qesey kena, ama Zazakî nosena. Yanî ma ho Alman a. Ez na mîsal qey dan. Ez wazen ke biraya ma, waya ma, pê heşî. Yanî ma çêneka Alman a, letê de o Alman o, a Zazakî musa, Zazakî qesey kena, Zazakî nosena. Mi rê na Zazakî nosena. WhatsApp de, mi rê, ez ke, eke sona dugela bîne, mi rê uza ra Zazakî mektebe rusna. Belê. Nika ma gereke pêro, ma pêro pîya, mileto ke na, ma gos dano, yê ke domonê ho estê. Î pêro gereke sifte bikerê. Domonê ho de Zazakî qesey bikerê. Caverde Tirkî. Tirkî, Almankî ho ra misenê. Ya çike Tirkî zonê bazarî yo, Almankî zonê bazarî yo. Yî otomatîkman musenê. Ama camordên awa ke, yanî cêrên, şêrên awa ke domonê ma Zazakî qesey bikerê. Domonê ma ke Zazakî qesey nêkerd, ma ke merdîme, ma ke şima dîna, na Zazakî mireno. Yanî gereke ma eve na fam raye ra şîyêrîme. Ma ke nîya raye ra nêşîme, ma ra tepîya dîna tarî ya. Daye ra na şuar, na marş, nî pêro benî vîn. Ma ke domon nêresnay ra, kam nayno gos da? A roj Mehmet Çapan, birayê ma, şaîrê Dêsim, sayîrê Dêsim Mehmet Çapan sohbet kerd. Mehmet Çapan sayîrê Dêsim, Dêsim o. Zaf rindek hostayê Zazakî yo. Mi va ke Mehmet, ma ke merdîme lawikê to, şuarê to kî mirenê. Eke domonê ma ke Zazakî nêmusay. Ma ke merdîme, ma ra tepîya kam na kitabı waneno? Na kitab kam waneno? Ya nayno kam ma ra tepîya waneno? Gerek domon bimusê. Yanî kilit zon o, eve îbadet, eve mekteb. Hata mekteb ke çin o, eke camîye ke nêsone, eke cemevî ke nêsone, yanî çê de îbadetê ho eve Zazakî bikerê. Yanî ma ke Zazakî her çîyê ho de, her karê ho eve Zazakî kerd, Zazakî maneno. Ma ke her karê ho eve Zazakî nêkerd, Zazakî mireno. Ma ra tepîya. Va ke ey na werte de vajîne. Çike zafê teney vanê ya biz Zazayız, biz Zazacayı seviyoruz. Ya seviyorsan çocuğuna öğret. Bak onu yapacaksın, mecbursun ha. O bir mecburiyettir kardeşim. Senin boynuna borç yani. Senin yapacağın en büyük ibadet çocuğuna Zazacayı öğretmek. İster Sünni ol, ister Alevi ol. Sen çocuğuna Zazacayı öğretmedin mi, o bir ibadeti yerine getirmemiş oluyorsun. Yani en büyük ibadet hakikaten ana dilini öğretmek. Ondan sonra cem, cemaat, namaz, oruç falan yani. Önce ana dilimizi öğretmek zorunda. Bu ibadeti yerine getirmek zorunda. Çünkü biz cedimize borçluyuz yani. Ma dêkunê ho rê, kalkunê ho rê, pîrkunê ho rê dêndar îme yani. Buyurun. Zaf ez qesem bibirne, mi ke jêde qesey kerd. Burhanettin Hocam, kitab tu de, en kitab tu de est? E. Derheq en kitab tu wend. Sual tu est, Heqî Hoca ra pers. Buyurun. Hêver a vaj mi kitab wend, yo çend heb hîkaye kitab zaf weş mina şî. Pîyor weş îb, ama çend heb zaf weş îb. Îbo, Îbo Sur. Îbo Sur. Hîkaye Îbo Sur û Xizir o, o mîyerek uca duayê kên, wi şin vin ez Xizir a duayê tu qebul bî, vin ama tu wazen duayê tu qebul bî, se yo munga ber bid Îbo Sur. Îbo Sur feqîr, tawi de yî çinî yo. Yuna hîkaye en qede wa, yanî Îbo Sur, yanî bi tirkî, yanî firlama ama feqîr. Yanî feqîr o, ya. Şeytun, feqîr o. O dewe de yo mîyerek ena binê saf, tim sêr siba ra sêr sibay xo rê duayê kên, vendon Homayî. Wi şin yo ca xo nimnon. O uca ra rol Hezret Xizir. Yanî yo veng fînon xo rê, yo çî, yanî duayê tu qebul bî. Ez Xizir a, mi duayê tu qebul kerda. Ama vun ti dua tam qebul bi se, bu aya dewê şima di yo Îb Sor est, ene feqîr o, qîjê zaf yê. Aya yo munga rind ber bid, sere bibirn, o bara pîl ber bid Îb Sor, wa qîjê gueşt bûyir, uca ra pê Allah in îbadet tu daha hol qebul kin. Inî zî cad hol kota sere, şin munga sere birnin, o bara gird bendon Îb Sor. Vun, î vun çi ra vun, wele Xizir duayê mi qebul kerda, o vat, eger tu wazin tam qebul bi se, bara gird gueşt Îb Sor feqîr, qîjî gueşt niwin, daha hol qebul bena. Yo ena mesela zaf, yanî weş mina şi. Yo zik mesele en, vergî memurî yên la, yên do. Ya, ya. O muxtar do qunçul, ayrın ma vaten qunçul. Qunçul, yanî o men duwar o martyan, qunçul. Ayn duwar o martyan, o duwar vera, yanî vergî girotyan, maliyat girotyan. Millet feqîr a, o muxtar do zonayo, muxtar erzên xo ver, vun de had ma şi, min gem, min dar ra bigir, millet duwar xo bêrden nimityen. Muxtar şin tabî sinyal dun ê dewijon. Vun hirr merren, hirren merren, remyen, biremyen, hirren biremyen. Vun tê sekin, vun ez a heywan, vun enqede xeber dun, vun ez a xeber dun heywanun, wa bîr de heywan çend ki, ma ti vîn, ti bivîn, o ya ti vergî bid. Wiz vun hirren biremyen, hirren biremyen. Millet remena duwar xo xelasnen. Ya. Ya, Îbo Sur mi weş, fakat Buyurun. Buyur, çi? Ene, fakat yo çi uca yo kritik mi zik est. Kritik mi te qebul ken? Tabii, kritik tu qebul ken, tabii. Sarê mi ser o kritik uca, derheq meselen, hereket Seyîd Rizay bin veya hereket meselen Şêx Seîd bin, tabî, inî Zazê dib, diyar Zazon dib, ama sadece yo hereket Zazayî têna nîyeb, yanî yo dînî mahiyet yi zik bi. O dînî meselen, Şêx, Seyîd Riza, wextî îdom kên, en vate yo peyun, çi vun se, yanî, biz ewladê Kerbela yiz, biz mazlumuz. Yanî, ma mazlum, ma ewlad Kerbelayî. Yanî, oca mesaj xwu dun ci, ve Şêx Seîd, wextî îdom bin, rahmetullah aleyh wirdin riz, Allah rahme xwu wirdin riz bikir. Von yanî eger ez têna bimon, pa ana bastonê xwu, ez huncîz yanî dawê xwu ra vaz, yanî dawê xwu ra dest nûncen, dest kaş niken, vazgeç niben, tirkî o kadar. Ha, îtya, yanî hem tabî yo taraf dînî est, yo taraf millî est, wir taraf iz est. Yanî sadece ma vaj mesela dînî ya zik yonuş, çünkü hem Şêx Seîd hem Seyîd Riza, heq, yanî aya millet iz mudafaa kerden. Hot bîna, bînatê ma û Tirkun id, yanî dînî yo irtibat, dînî yo bend, o bend ho yon qerefnayîş, yi vera enê zik vinêrt. Yanî uca şima kitab xwu d, yanî yo hereket Zazon, hereket Zazon, sadece hereket Zazon, îtya ina nokta d yo kritik mi est. Ay dîn iz, o Zazê meselen, bawerî Zazon veya, yanî bawerî înanç, belkî şima çi bi? Bawerî Zazon. Zazê meselen, bawerî tabîat e, bi tabîat înun bin, bi ruh kueyun înun, yinun kên ve yanî dînîn dînêko tabîî yo, tabîat yo dîn o. Nêzik xo Yo qisim Zazon id ve yo qisim meselan Elewîyon id belkî en qede yo, yanî yo bawerî esta, ama pîyorê Zazon, çi Sunnî bin, çi Elewî bin, yanî ma inin Mislimon zon, Mislimon id yo qisimî Sunnî, yo qisimî Elewî. Îta ma vaj mesela ena bawerî tabîat a, îşte, yanî yo ferheng o, o tabîat o, o quwetik ho tabîat id, quwetik ho kueyûn id, quwetik ho awkûn id, o tesîr tîj, yanî ti dî vera tîj vindên filan îbadet, îta in xusus, na, in xusus id, îta ez vun gera uca ma binêna yo teshîh, yo edit viraz. Ya, zaf rind. Ama kitab mi wend, kitab mi wend, weş, hikayeyî pîyor hê mi qafat, inkî mi di heb pîr vay. Yanî, dizdê îpsorî ze pîr vaj, meselan, dedi dizdê keno bin nimneno vun kê mi nîya, yanî ew, yo mehlê mi, yo cînek, yanî Xarpêt ra dona viraştiş. Pîyorê ê hikayun veya nomê kitab tu no pa Kostbarkeiten am Wegesrand. Ma Zazakî vun qîmetin kiştê rar. Çi qîmetin kiştê rar. Ya. A qîmetin kiştê rar iz hikaye aye zî ha mi vîrd yanî. Ama o pîrik tu, bay tu ya pîrik tu. Zazakî de ma name nîya, mi name nîya viraz, serênîye û binîya raye. Yolun üstü ve altı. O, yani aynı şey. Ne, Almankî wext ma tercüme bikir, enik ho mi dest id, ben qîmetin kiştê rar. Ya, zaf, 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 zaf. O bira, Burhanettin, ez zaf ben sa krîtîyê tu ser o, zaf, zaf krîtîyê de wes o, yanî, Almankî de vanê, krîtîyo ke eke însan avê beno, yanî krîtîyo ke raye fîno ra, însan avê beno, o krîtîk sarê mi ser o. Krîtîyê to, krîtîyo de heneno, zaf rindek o, sarê mi ser o, berxudar be. Wate de Almankî zo Rezensiyon binose. Zaf ben sa. Rezensiyon ke Almankî şikîna nosena, ya Zazakî binose. Tirkî mebo, Tirkî nêwaze. Hocam, hocam, müsaade şima, ek müsaade şima est, îtya ma yo îna, yo bînate defîn. Buyurun. Bînate defîn. Heqî Xoca, tabî merdim ek Dersimij se saz, o vateyî çinî se çinî yo. Yanî muhakkak est. Heqî Xocam va peynîyê programî de, ama mîn programî de ez gereka ey bicên, ma gueştarî bik, hema ma dewam kê. Birayê çîyo de hene wast mi ki zu acemî yo, ez omur ki nêzinen, ama buyurun yanî. Ek acemî yon qede olsa usta senîn. Kengere ve vay şîya. Vay dismen saneno to, to beno. Seweta kele hokê to kay keno. xorî tira nêhesnena. Vay vay, vay vay. Ero kan xezna zagonî tey beno. Roz û asmî rew vêrenê ra sonî. Ti ke nêusta ra hewno xo vîra. Ustina zerrê qomê ma şikîna. Vay vay. Vay vay. Vay vay. Dano rûyê qomê ma welat der o. Ayro Tirkî bê welat werîno qedîno. Ti ke nêusta ra hewno xo vîra. Qomê ma beno bê welat qedîno. Vay vay. Vay vay. Vay vay. Ara qomê ma zerre ra mekoçi. Tepîç mebe dismenî rê meberve. Seweta nefsê ho ma merosi. Way, way. Eyvallah. Ya, ben hiç, mordem ecemi honde besekeno. Eyvallah. Eyvallah. Mala Abdullah. Belê. Yo hikaye zî ti mintiqê ma de esta, se ayê îpsor ama mahiyet binêna değişik, ez ay şima rê vaj. Vaze. Yo do yo mîyerik, yanî yo dewij, kutik yi ben, kutik xwu ra zaf hes ken. Ya. Kutik xwu ra zaf hes ken ama ena hikayet siyasî mana zî esta, menfaat merdim senî ken, değiş ken. O mîyerik kutikî mirin, mîyerik şin, cîr mezel virazon, cîr merasim virazon, tören virazon, xeber ginena axê. Aha. Axa vun vênde ci wa bîyorî tîya. O yon uca axa tabî qêron ser, yanî haşa min heysil huzur, kutik laj kutik, yanî en çi adet par dowa, ena do kutikir merasim virazin, o kutikir tören virazin, en çino? Vun axam sabir bikir vun. Kutik mi wasiyetî bi. Vun, hüş, kutik wasiyet kön, ena ma newe eşnawit. Kutik wasiyet, min dê gueştarî bikir. Vun kutik mi vat, bo en axa dewê ma temsîl kön. Ve ti mi ra zaf hes kên, miyeşnê tu zî est, di heb miyeşnon ber bid axay, misafirî yên do, o axa wa bi nomê dowa, yanî ê misafiron xizmet bikir, hurmet bikir, bi ci in şeref dewê ma o. Axê wextê xeberê miyeşnon eşnawit, qirbon vun de vaj, yanî rehmetî hîn vatên se. Ya. Rehmetî. Vun wasiyet xwu rehmetî hîn vatên se. Çinê. Ya, ya, rehmetî hîn vatên, ya. Yanî ya, yo miyeşna kutik kena rehmetî, ona göre. Ya, ya. Yanî ge siyaset de ge menfaat ser, yanî degiş ben la. Ya, vurur ya. Ne? Ya, oportunizm yani, menfaat. Opportunist, opportunist. Ya, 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 ya. Va yo teklîf mi zî est, yanî, önce Çolîg diz mi, en üniversite diz va. Ez îtya, çünkü ti yo nivîskar, ti nusên, kitabon nusên. Yanî êr yo, yanî handikap vun Almanî, yo mane veya Hindernis, yanî ma wa ver yo maneyêko pîl, ma lehçê muxtelif Zazakî est. Gere ma yavaş yavaş binê en lehçun, yanî yo bînon ra nizdî kir. Ya. Ayra mesela enke en zon Aryanîyon, yanî Zazakî, Farisî, Peşton ya Derî, Belûçî, yanî en zonon id herfê şîn, şe. Şe pîyorinon id herfa zaf şuxulîyena şew. Mesela enke Farisî zî vun şima, Derî Afxanî zî vun şima, veya mesela duşmen, yî zî vun duşmen. Tirkon zî ena kelîme ma ra girota, yanî kelîme duşmen ma ra wa. Ama mesela şima vun dusmen. Şe şima nişuxulnê. In şe wextê nişuxulya, yanî ê lehçê bîn, fehmkerdiş lehçê dîyesim id tengone oncên. Sıkıntı yanî, tengone oncên. Ya, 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 ya. Ayra yanî in şe, herfê şe, pîyorê zonon Aryanîyon id en zaf, yanî herfa yena şuxulnayîş, şow, şima, bizunan, maşîn, yanî şe zaf zîyad ra ma şuxulnên, şe ama şima nişuxulîyon. Eni nişuxulya, ena fir zaf meselan înson, heqîqeten in dîyalekt id, wextêk şe bîyo şuxulnayîş, fehm kerdiş sera naway virazîyon. Ama şe, ena herf nişuxul. Mesela ma vun şima, Faris vun şima, Afgan vun şima, Belûç vun şima. Ama Dêsim id vun sima. Sima. Wextê tu va sima, o bîn fehm nikun. Ama lehçun bînun, Çermik idiz, Diyarbekir id, Erxanî idiz, heta Mutkî idiz, uca zik şima w. Sadece îtya Dêsim ena harf gena binê sor vindir yanî. Ene zî yo teklîf yanî. Tabii ma Burhanettin, na programê manî rind ki na înternet sewta Zazaw Homay na înternet sewta ma îcad kerdo. Çike zûne to de ma çin o. Zûne to de Zaza çin o ya. Na înternet ke nêbo, Zazay nêşikîne pîya qesey bikerê. Pîya vajê, pîya bihesne. Nika nîya de ma, sima Sunî yê, ez Elewî yo, sima yî Bîngolê yî, nêzo bira Silêman Bîngolij o. Bîngol. Çolîg ra. Söyle. Sima bira Abdullah Dara Hênî ra wa, nîyo? Ey, ey. Dara Hênî. Nika nîya de ma amîme têlewe, ewro ma zonê ho de qesey keme, diyalektê sima yê mi, ez sima ra misin, sima kî mi ra misenê. Ma zumîn ra miseme, ma zumîn de beme germin, zumîn ra, zerrê ma zumîn rê vêseno. Na programû gereke tenna jêde virajîme. Eve qesey kerdene ma yeme têlewe. Yanî eve nostene çetin o, çike zafê mordem çîyo ke ma noseme nêwanê. Hocam, en bînatê lehçû yo bînû ra fomkerdiş, Darênî de wextêk problem ib. Mesela Sîwonij omên qal kerdîyen, mêrik gueştarî kerdîyen, vatîyen mi nawna tu, nawna tu heqaret. Halbukî muejnen tu, ma vat muejnen tu, het Sîwon o het lay werî, vatîyen bîye ez nawnan tu. Nawnan tu mêrik ca din qede ben, vun o heqaret ken. Ya, ya, o problem werte Varto yo Dêsim de esto, werte Gimgim û Dêsim de esto. Dêsimiz vano kutik perreno to, Vartoyiz vano kutik erjîno to. Yanî heqaret o, kutik Dêsim de zûra ke ti vazê kutik erjîno to, heqaret o, heqaret o. O problem henîn werte feko de estê. Wexte ra tîpîya îno besekeme hal keme, eke na zon rê mektevo kuyo, mektevo de ke bêro wendene, domanê ma ke qisey ke ma ke mekteb de, mektevo de Zazakî bimisê, o kar peyder pey, game be game beno zawa. Ma yeme têlewe, ma mecbur mi bêrime têlewe. Mesela bira Burhanettin çîyo ke va ke, mantiq va ke. Yanî ma gereke qîmet na qeşî dime. Yanî şe harfê şima ma de zafê cawo de nêvajîno. Cawo bîno de şima vajîno, eşmo vajîno, sima vanê eşmo, nîyo? Emiş. Yanî şe ma de gino waro, zafê cawo de nêvajîno ama mesela sima ke qesey ken, hem mordemê ke eve na zon nosêne, eve na zon derse danê jê mi, jê sima, fam kenê ama yê bîn fam nêkenê. Raşt vana, qesa bira Nurettin raşt ya. Inkê mesela ti yo kelîme vay, mesela ma gera bî têlewe, ma vin ma gera bî pêhet. Şima vin gera ma bî têlewe. Ez fehm ken. Û tabî yanî enê çîyon ama gera ma bixebit yanî bîya pêhet, bîya nizdî, yanî yo bîno rahat, yanî xeberdayîş de ma gera yo bîno rahat pêş fehm bikir. Enê zî muşterek yo televîzyon bibo, enê epey kar ben. Muşterek televîzyon, yanî mustaqil yo kanal bibo, zaf gueştarî bikî. En qede kanalo de ma bîye pîya qal bikî, ma şi bîye, mîsal, o mîsal da, Sîwonij omên vatîye taştare, gencû pey erke vatîye taştare çin o. Yin vatîye nîmruej. Ya, raşt. Vatîye, îtya Darênî vatîye haval, Sîwoncû vatîye ombaz. Ma vame olvoz, Dêsim de vame olvoz. Ombaz, ebe ez yo hikayê bay xwu vaj. Bay min o yo mala, bay mi heykelî gird, yo mala wizikina heykelî gird. O şin yo dewê Zikti, dewê Zikti uca tira gêrena vun la di malay kelte ome. Kelte yine yanî gird, babayî. Ya, ya, ama kelte guevdere diyor, kelte guevdere diyor, maneyê xirab a. Bay mi va bo, ez zon şima hêvon se, ama şima yo guevderî şet ena xeber vaj se, yona qede fehm kin. Tepkî yona qede. Yona çi? Yona çi? Mîsal, ma dîte tawz est. Wextê komên yin xeber din, ez vindertên mi gueştarî kerdê, mi fom nikerdê. Inkê ma hin qet bina ferq çin o. Yin binê ke nizdî, hanî pêro me Darênî, Yin binê şîvê xo at het Darenî, binê Darenî co, binê hetîna be. O yo zî Sêfunij est. Dewê Sêfun esta. Yinî zî kelîme şe peltek vûn. Peltek Zazakî vûn se, hocam? Zazakî vûn peltek. Peltek, peltek, ma de, ma de. Mara, mara, peltek. Peltek. O mesela vûn, sima hê sekî. Yanî pîyor şewo se peltek vûn. O inkê hemen hemen çî, o ay ferq bînated dîyê wera. Tabî ene mektebo de, televîzyonu de, şiyayîş ûmyayîş in qede. Mîsal ez 10 serr vercu mi yo Dêrsimij gueştarî kerdîyen, mi gueş dên wera mi wetê de ho vûn se mi yo yo kelîma mi fom kerdîye, yo yo fom nikerdîye. Ez şiya ûmya, şiya ûmya mi, inkê ez mesela Heqî Xoca ho xeber dûn ez rehet fom ken. Wi mi ra rehet fom ken. Şar ma ez gereka şîr pîye bîrî. En kanalo de, mîsal ma yo yo wext ma Çermikijî, Sîwericî, Sîwerekijî, Diyarbekijî, o hefto verîn ma çî ard, Zekî Zekayî, Zekî Zazayî, ome gueşt xeber de. Yin binêna şîvê yin yona qeydo. Ama hema Gergerij ma çê misafir nikê. Adıyamanij ma hema misafir nikê. Bence. Yo, ene diyînî zî Mutkî. Ene Mutkî zî ma çê misafir nikê. Yanî ma hema Mutkî zî ma çê ina raştikîn yo îrtîbat ma hema ruenno, ene nuqsine ya. Ma yo grup, yanî yo qefle îtya Almanya ra ome ve ê Almanon badî konferansê Çolîgî de zon Zazakî ser qedîye, va ma şîn Mutkî, mi va qey şima şîn Mutkî xêr ya. Va Mutkî dewê Meydan esta, aya dewê Meydan id va yo extîyar ho uca. Aw ina net saf Zazakî xeber dûn, Tirkî mirkî nizûn. Va ma şin ayid xeber dûn, o xeberdayîşî ma gên band, yanî xalis muxlis Zazakî xeber dûn. Heqîqeten yo rej aya mintiqê Mutkî ê zerrûn id, o vênden cid, yanî yo çend tên wa uca ra eger şima şinasên, wa biyet ma in lehçûn gere gueş ma gere bimus çi, yanî. Ya, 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 ya. Ya ma lehçe ke bimusme, lehçe Zazakî pêrune ke bimusme, binoşme, Zazakî beno dewlemend, beno maldar, beno zengîn yanî. Yanî Zazacaya bir zenginlik katılır. Mesela sima vanê pê het, ma vanê têlewe, yanî nî qesey pêro lozim o ma rê. Nî bêrê têlewe. Heno ko, weş a, kelîme weş a, yanî mena kelîme weş mena ome, bêrê têlewe. Ya, yanî hona zafê kelîme bîn estê, qesey bîn estê, sima zûna vanê, ma zûna vamin. Ama ma gereke î sima bimusime, sima gereke î ma bimusê. O waxt besekeme tenena hewl, rind, pak, zalal qesey keme. Ya? Ma Erebûn ra şima rê yo mîsal bid, inkê Ereb, mesela, wextê yên pîyeser, mesela, Ereb Tunus û Ereb Iraq veya Ereb Tunus û, mesela, Ereb Hîcaz, in lehçê xwu wextê xeber da se zaf yo bînon fehm nikên. Ama yên yo zon, yo zon fesîh no ru. Yanî xox Arabî şibûn la, üstün Arapça veya fesîh Arabî, pê ay ya. Mesela, mi rê rê vûn ti qey diyalekt ma xeber nidon. Ma va diyalekt şima zaf yê. Ama şima pîyor ene mi fehm kên. Yanî ma Zazon rê ez texmîn ken, en zonayê ma, zonayê ma, nivîskar ma, gere ma yo zon, yanî muşterek ve xox Arabî, yanî xox Zazayî. Gere ma ene ser bine xebat bikir ki ay, yanî zonayê, ay beşk, yanî wext ome pîyat rehat yo bînon fehm bikir se, Erebûn, Erebûn bi xox Arabî, yanî Erebî yo fesîh yo bînon fehm kên. Ama Erebî yo diyalekt yo bînon zaf fehm nikên. Ya. Yanî o raşt o, çike zono resmî, to ke zono resmî qesey kerd, Arabkî ro resmî, zono resmî, yanî Arabkî yo resmî fam kenê. Farskî de keno, ma ke Mesela Farskî, zof diyalektê Farskî estê. Gegane olozê mi Farskî ke qesey kenê, rind fam nêkena ama yî mi fam kenê, çike ez o Farskî resmî qesey ken. Farskî mi jî de rind nîyo, Burhanettin. Ama ez kî qesey ken, yanî muso. Ama yî ke diyalekt qesey kenê, ez fam nêken. Ez ke çi van zî fam kenê, çike Farsî resmî muso yanî. Heqî hocam, ez, musade şima est, derheq en kitab fotografî mi do ekran. Ya. Tu qey ene Almankî nuşt, tu qey Zazakî nuşt? Na kitab virende Zazakî nust ama yanî mesele madîyat her daîm kuno werte. Ma zûyê Alman sponsorên kerde, ma Almankî virast. Yanî na kitabo ke nika to resm kerdo, ma Almankî virast ama Zazakî sanik hazir ê, resm hazir ê. Ama problemê pero esto. Çike ma hata na roze kitabê ke pêro viraste, yanî zofê pêro cêbê xo ra dîyê. Tayê bono hêrnenê, tayê arabo hêrnenê, tayê sonê tatil de cik na kar, pero no dan na kar. Ama kitab hazir o. Wazeme ke Zazakî kî vejîyo tabî. Tenena wazen, tenena hîra kerî, tenena dewlemend kerî, tenena îta de hot sanik tede rê, ma nika kerd 14 sanik. Yanî tenena bî jêde. Kitab tenena bî dewlemend, bî hewl, no Almankî vejîya ama wazeme Zazakî tenena hîra vejîyo. Belê. Belê. Hocam, saet o 28 deqe yo ma hê îtya qal kên. Ez qeyla hîn ma êr in bername xwu êr îtya ma biqeydne. Feqet vêr ayî îna yo rîyez ma viraz. Kekê Süleyman ma tu verdên penî. Vercu Heqî hocam. Hocam, ez tim ha penî da. Ez vernî nîya kî, ez tim ha penî da. Yanî, ez ha ton dûna. Ti motor, ti motor Zazûn ê, ti gereka penî vindir, ton dê. Mala Abdullah, Mala Abdullah. Vindir ez cewab Süleyman abi, ek bid, en cewabî gere ez bid. Belê. Süleyman abi, ekabir meclise sonradan gelir. Ya, ya, ya. Ay, ya, ekabir, yanî pîl, pîl, pîl peynî dîyen meclis. Ya. Qesa peyêne pîl vano. Qesa peyêne pîl vano. Ma nika bira Silêman gos dano, pîlê ma bira Silêman o. Belê. Ekabir, vato peyin ekabir vin, Machtwort. Alman vin Machtwort. Machtwort, ya, ya. Belê. Heqî hocam, îna kelîmê tu peyînî estî. Ma hîna hefte nê 15 roj bacê ma hîna pîya program virazên. Hîna hîrê çer program virazên. Eg nasîb bibse. Êrîr, îna tu yo xulasa viraz. Yo xulasa, özet Tirkî vûn. Hocam, Burhanettin hocam, Zazakî özet ma çina vûn? Xulasa. Kilmek. Kilmek ra. Kilmek. Kilmek. Kilmek bin. Kilmek. Kısa. Ama kilmek. Xulasa kota hin cê xu du yanî xulasa kelam ma vun la xulasa kelam, xulasa vatî. Hasılı kelam. Kilmek iz bin, xulasa iz bin. Hasılı kelam. Hasıl. Belê. Hasılı kelam, hasıl vatî, xulasa vatî, kilme vatî. Ha, en xede ma vun, enê ma vun, yo vatê ma est, ma vun kilme qal. Kilme qal. Ya, ya, ya. Kilme qal. Evet, Zazakî tabii daha rind o. Hocam, qala kilm. Qala kilm. Qala kilm. Qala kilm. Renk beno. Kilme, qala kilm, qala kilm. Qala kilm, vatena kilme. Belê, belê. Kerem Vato kilm, qala kilm. Ama ene ben kısa söz, yani sözün kısası, sözün özü. Ama xulase kelam ma vaj hasilî. Yani est çîr çar heb kelime ma des yani. Ya, ez zaf bîyo sa, sima zaf însana rindekî, zaf zerrê mi bihîra, zaf bîyo sa, ma na yeme têlewe, çike zu Dara Hênî der o, zu Estemol der o, zu Hamburg der o. Nika ma ameyme têlewe, zaf çîyo de, hewa de rindek o. Înşallah reyna, reyna, reyna yeme têlewe. Ama qesa peyêne bira Silêman vazo ke êndî ma program daydîme ya, hênî yo ke. Belê, belê. Burhanettin Hocam, ti zî yo qala peyîn ma tu ra zî bîyer. Yo, qala peyîn ez Mewlana ra vun. Vaze, Mewlana ra vaze. Her ki ez hemzebanî şud cuda, bînewa şud, gerçi daret sed newa. Yani Tirkî yiz vaj, Zazakî yiz vaj. Kendi dilini konuşandan uzaklaşan kimse nağmesiz ve nevasız kaldı. 100 tane de nevası ve nağmesi olursa ona ait değildir. Ona ait değil. Ha, komik, yani hemzeban xu ra, hemzon xu ra kot dûr, bi bîya zon, bîya nağme, isterse wa 1000 heb nağme, yani bijun. Ama ay yin nî. Yani xo kerd vîn. O vatê mi peyîn eno, yani ma hemzonû xo ra dûr mekur, ma bî têlewe. Ma sohbet bikir, ma en zon ver ber. O ma bî têhet, aferin, ma bî têhet, ma bî têhet, ma bî têlewe. O en zon ma dest bid yobînon, dest bi dest, hem destê ma bikir, hem karê ma bikir. Ma înî ver ber kelîmê ma, zafî kelîmê, yani yo noqsonê ma, yo tengonê ma, yo kemonê ma çin ya, kemasê çin ya. Feqet ma xeber nêde, ma vun de kelîme çin î. Kelîme zaf î. Wextê ma tefsîr Qur'on, wextê ma tefsîr Qur'on bi zon Zazakîya virazên yo kelîma Tirkî tek mîyon nêkin se, demek ki kelîme ma, hendê ma kafî bes o, ma bî pîhet ma hemzebane bikir. Ya, ya. Ya, berxud, yani sima ra xatir wazen biwajîne, sewa sima xêre bo. Zaf rindek vêrd ra. Sima pêrune hurmet ken, gosedaru re zof zof silamu rusnen, birayê ke nika ma gos danê, hîk wes û war be, fikirê dînoy ke wazeme tabî ma ke na sohbet hemina kerd hîra, rozonê dîno de wext wext zî ma rê ke bî nasib. Wazeme ke fikirê dînoy ke bihesnî, dînoy hîk fikirê ho binose, ma bivînîme, rind beno yanî. Ya, xatir be sima. Sarê çimû ser ome. Sarê çimû ser ome. Sarê çimê sima wes be, wes û war be. Hata reyna. Hata reyna. 15 na roj bacê înşallah, hoca hîna yen, ustaz ma hîna yen, ma rê kal ken. Keke Süleyman, mîkrofon o tu. Berz, vaj ma rê yo, vaj yo. Ela ma, ti zûn ez aw ra zaf hes kena, bo şişê mi ho mi verdo, ez a aw wena. Ma awê Murat ma va, inkê ma awê Munzur ma vaj. Ma otir program biqefe. Aygê ma gueşdarî ke yine pîyorûn silûmû xo erşawena. Allah yin pîyorûna razî b. Wa gueşdarîyê ma wa bik, wa temaşê ma wa bik. Nizdî ra album ma vejya. Diyar Zazûn, Diyar Zazûn. Aygê Almanya de, aygê Türkiye de, kum ekçî ken se, qayîl gueşdarî bik se, wa ma ra çî bik, telefon wa ma ra ak, ona göre ma yin ir berşaw. In hefte go ma vera. Înşallah album vejen ma o wext ken vela. Înşallah. Awikê Munzur zaf yo cêra vejyena, wisar dîyen zê yo laser zêdîyena, umnun payîz çirê ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weşa, ya heyata ya delala zaf başa, ya heyata ya de la la zaf baş a. Umnun payîz çire ya kêm nîbena, ya zelala ya şîrina ya weş a, ya heyata ya delala zaf baş a. Awikê Munzur zê cemêdya serdina, ya çi weş ha mîyon birûnid gêrena. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weş a, ya heyata ya delala zaf baş a, ya heyata ya delala zaf baş a. Ina rindî aqil sarê çoy gena, ya zelala ya şîrina ya weş a, ya heyata ya delala zaf baş a. Awikê Munzur zê îlaca dermûna, kum yê bişim nîweşî ra pawena. Ertuğrul vûn serdî yes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weş a, ya heyata ya delala zaf baş a, ya heyata ya delala zaf baş a. Ertuğrul vûn serdî yes aşm ha yena, ya zelala ya şîrina ya weş a, ya heyata ya delala zaf baş a. Eyvallah. Homa saet weş bid tu. Ma pîyorun înşallah. Şima, Homa saet weş, emirdar bid. Burhanettin Hocam, tu teşekkür ken. Keke Süleymanî teşekkür ken. Hakkı Hoca teşekkür ken. Temaşakarû ma pîyorun ma kera teşekkür ken. Aynı mesaj nuşta, aynı bir sîr ma ko. Şun şima xeyr bo, Homa simetê xeyr bido. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.